Таштвайманда 960 мың гектарды тайға өсе. Аны қайралып шапаза көрше, таштыптағы ағыс қони. Мұнда 4 участок, анда 16 қызы тоқынша. Бастағы сентябрдің сығары тайғызар шөрерге шамдықчей тоқтадылғында, Мадырда базы шоғарқы таштыпты ағыс тоғынжылары ұмвыданың қызлерінің қады бірге қадығды тұшалар. Шестіктіп, мескеліп құзықты паршатқан кіздерге шөптір бершелер тайғыды қади тұрдынағы. Бұ жылды таштып айманы тайғызында өрт сұқпан. Еткін жылды бір өрт сұқан. Анзы олық тұсты лезіне сақысқан. Балықшы пролығы бұлтыр. Ол ұғылығына кереке тартылған. Тайғы бұры шұтып шытқан шон пілче, Испайны қайры лерға, іптік дұдынларға. Кәсөр етчәпіз, конечно, біз аны ұжырып сөп сұл кәсөрлерді. Да, сұлғыр ұрғылып сөп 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 Садығды меске, нұңнық, джейн қады. Көміз торым бар. Орындағы шон тайғының тұзылынып азырынша, аны қайрылып қаларғы күстінше. Үрт сұқпырзы, пілчелер қайдар айлынырға. Ең бастағызын үрт өзіржен әрзер сағыба етілше. Алырзар үртті кербіз үшін бұрай үшіннің көлірілшелер. Немедің сұғары көші, бұзып-зұқшы бет. Кеманды чүрші, или костер аны сүрбін барып сүшер. Большинство, мне кажется. Может, или так тастып сүшер. А бұрай сухата бұрай жерді жы немі, аны үшін ол бұрай, аны сағары күші тісі. Хакасиды сағым құру күнер тұшалар. Шон тайғазар шестектіп, мескеліп, көп жүрсіқті. Үрт үзіржіңдер ағыз қойын тоғынжылары прайзынзар айланшалар. Арығды, тайғыды, іптік тұтынларға, үрт сығар басқа. Тайғы ол, шоның испайы, аны қайрылерға керек.